Ama Čăm. Hlơi ƀu tĭng, thŭn 2010, thŭn 2001, Ama Čăm. Hlơi rơgŭ đĭ abih bang djru ană plơi pla lŏn ƀôn ƀing ta pơ tỉnh Gia Lai anŭn. Jing ơi khua Ama Čăm, djru abih bang ƀing ta. Anŭn ta mơ̆ng thâo krăn, lĕ pô akŏ ñu, jing ơi khua Ama Čăm. Thŭn 2001. Jing ñu nao ƀu tĭng, jing lĕ ñu đuaĭ lĕ pơ Campuchia, jing ñu bưp hăng UN. Ñu bưp hăng UN anŭn, jing ƀu hmâo trại ôh, jing ñu ngă trại ñu pô pơ Đung Nagri. Jing pơ Đung Nagri anŭn, jing ñu UN bưp hăng ñu, mơ̆ng Đung Nagri anŭn, jing ñu ngă sang lăng. Ngă sang lăng anŭn, jing anŭn, mă bruă mơ̆ng UN, mơ̆ng anŭn, UN ba ñu pơ thủ đô Phnom Penh. Tuh pơ ba thủ đô Phnom Penh, tuh nao čar Mi ñu tơbuă nanao. Mơ̆ng 2002, 03, 04. Lĕ đăng ký anŭn, ƀơi anŭn. Khua Ama Čăm đăng ký ƀơi ayŏng adơi ta nao. Yua anŭn yơh ta thâo krăn lĕ, ơi khua Ama Čăm ñu ră ruai lĕ, ƀơi ñu lĕ ayŏng adơi ƀu thâo krăn ôh. Jing lĕ anŭn arăng soh đăng ký ƀơi ayŏng adơi ta nao čar Mi. Jing lĕ khua Ama Čăm lĕ, jing lĕ kâo đăng ký ƀơi ƀing ayŏng adơi ta nao čar Mi. Jing lĕ ƀing ayŏng adơi ta lĕ arăng pơkŏn. Yua anŭn yơh kâo pơdah ƀơi ta ayŏng adơi ta anŭn jing ơi khua ñu ta thâo khăp ta, ñu thâo lăng ta. Jing lĕ anŭn arăng pơkŏn anŭn pơgăm lĕ, lĕ arăng ƀu hmâo ôh ƀing mơi, ơi khua Ama Čăm mơi đăng ký ƀơi. Jing lĕ ơi khua Ama Čăm Việt Nam hiăp ôh ƀing ayŏng adơi ta nao čar Mi anŭn. Yua anŭn yơh pơdah lĕ ƀing ayŏng adơi ta. Jing lĕ tơlơi mă bruă ñu, jing anŭn mă bruă mơ̆ng thŭn 2001 anŭn mă bruă trực tiếp mơ̆ng UN. Tuh ƀơi ñu nao čar Mi ñu bruă dŏ mơ̆ng UN nanao. Yua anŭn yơh, yang ƀuh hai ñu, jing ƀuh ngă ala anŭn trục quốc tế yơh, pơ čar Mi. Jing anai, arăng djru ñu phỏng vấn đi nao pơ quốc tế Hoa Kỳ. Yua anŭn yơh, jing lĕ ñu ƀu ngă quốc tế ôh. Tuh mơ̆ng anŭn, jing anŭn ñu mă bruă mơ̆ng UN nanao. Tuh pơ anai, jing anŭn UN tơ nao trực tiếp hăng ñu. Mă bruă hŭm tơ mơ̆ng UN. Yua anŭn yơh quốc tế ƀuh glaĭ hai ơi khua Ama Čăm mă bruă mơ̆ng UN quốc tế djru ba, djru glaĭ hĕ, jing klâo čô đĭ nao pơ quốc tế Hoa Kỳ, jing nao phỏng vấn. Phỏng vấn jing lĕ ơi khua Ama Čăm ñu đĭ thŭn 2014. Anŭn yơh. Kâo mơ̆ng ră ƀơi ayŏng adơi ta mơ̆ng thâo krăn tơlơi mă bruă ñu. Jing tuh anai, jing lĕ mơ̆ yơh, mơ̆ng ơi khua Ama Čăm ñu, ñu đĭ phỏng vấn anŭn ta lĕ. Ta mĭn abih bang ƀing ta anŭn čang ră glaĭ, čang ta thâo, ta mă khua ta pô. Yua anŭn. Tơ khua ta pô yơh kâo mă bruă hŭm. Jing lĕ kâo dŏ pơ plơi anŭn, jing lĕ kar hăng ƀing ayŏng adơi ta mơ̆n. Jing lĕ kâo rai pơ anai, tơlơi mă bruă kâo, jing ƀing ya kâo anŭn ơi khua Ama Čăm ñu dưi ba. Anŭn, samơ̆ yơh kâo ƀu thâo lĕ, kar hăng gơ̆p ayŏng adơi ta mơ̆n. Jing lĕ kâo lĕ, jing lĕ yang čang kâo pơdah đĭ ƀơi ayŏng adơi ta, pơblang glaĭ, čang mơ̆ng thâo krăn tơlơi mă bruă ană Dêga ta, čang hmâo lŏn čar ta pô, čang hmâo, ta lĕ anăm jing kăk prăk su ta pô, čang rơngai ta pô. Anŭn ơi khua Ama Čăm ñu tơtă glaĭ ƀơi kâo anŭn jing ngă hiư̆m pă ta ngă gŭ đĭ mơ̆ng ană tơlơi mă bruă ƀơi čar ta. Ñu čang kâo pơdah abih bang čang ƀing ta, čang mơ̆ng thâo krăn. Čang anăm tui ôh Yuan, Yuan plư ta đôč. Tui ôh Yuan, Yuan plư ta mơ̆ng jing kăk prăk su ñu. Yuan plư ta mơ̆ng mah ñu. Yuan plư mơ̆ng tơlơi pơhiăp ñu. Jing lĕ anŭn yơh, ñu čoh glaĭ ñu, ñu huĭ ta mă lĕ lŏn ta pô. Lŏn ta pô yơh ñu mă anŭn. Anŭn Yuan khôn. Yuan khôn yơh, yua ta ƀu mă mơngai Yuan. Jing lŏn ta ñu mă đơi mơ̆n. Jing pô ta anŭn đaŏ ƀu lơngai lĕ. Yua anŭn ayŏng adơi. Jing lĕ ta mă bruă hmua, hmua ta ƀu hmâo tơlah. Ta tăng nao jah glai, kiểm lâm lâm trường mă. Lĕ mă anŭn tŭ lĕ tŭ ta anai. Yuan ñu tăng pơdjai ta yơh. Samơ̆ yơh ñu ngă leng anŭn yơh, čang ta ƀu hmâo ôh. Anŭn ñu tăng pơdjai ta. Ñu ngă đơ̆t lông ñu tăng pơdjai anŭn lĕ anah kơ nao tŭ ñu. Anah ñu ngăn lĕ hơjrao mơ̆ng pai thâo mơ̆ng gĕt thâo anŭn nah. Ta lĕ anŭn kâo ră ruai ƀing adơi ta. Yua anŭn yơh ñu ngăn. Ñu suă đơi anai dlông anŭn yơh ñu. Anŭn. Kâo mơ̆ laĭ ayŏng adơi ta. Anŭn ta mơ̆ ta krăn tlĕ. Tơlơi ană Yuan klin, tơjuă ngă sat ƀing ta. Gih ƀuh yơh, ñu mơ̆ tơjuă ngă sat mơ̆ng tơlơi đaŏ ta. Pô čar arăng anai anŭn đaŏ anŭn tŏ, đaŏ anŭn tŏ, tui soh lah. Ƀing adơi lah. Tui soh đôč. Jing anŭn tơlơi đaŏ yơh. Tui soh. Jing lĕ pô Việt Nam đơi ñu ƀu dưi anai gĕt, yơh đaŏ. Ñu lĕ ta đaŏ, ta hmâo lŏn čar. Čar ñu mă. Ta nao khŏm čar ñu mă. Hmâo ñu adơi. Ta ƀu khŏm čar ñu ôh. Čar ta pô hă, hiư̆m ta ƀu tŏ lĕ. Čar ta pô, ta phŏng pơ quốc tế dih. Čar ta pô, lŏn ta pô, tơlah ta pô, anŭn ta phŏng pơ quốc tế. Yua anŭn. Anŭn kâo pơdah ƀing ƀing ta čang mơ̆ mơ̆. Kâo lĕ anŭn, tơlah Yuan, lŏn Yuan ƀu hmâo ayŏng adơi. Pap ñai. Jing anŭn gih ƀu thâo krăn anai kâo lĕ, jing dah anŭn kâo dŏm ơi khua mơčăm anai, jing ơi khua mơčăm gah anai, anai, anai. Anŭn, tuh pơ anai anŭn jing lĕ kâo thâo hluh yơh tơlơi mă bruă, yua anŭn. Kâo ta tă ƀĕ ră ruai ƀĕ ƀing adơi ta. Yua lĕ klah anŭn lĕ, ƀu yua klah kơ Yuan. Mơ̆ng tơlơi anŭn Hà Nội dih. Hmâo, jing klah anŭn lĕ, klah ta pô. Ñu nao ƀu ngă klah ta, yua anŭn yơh ta. Ngă hiư̆m pă ta mă tơlơi soh Yuan phŏng pơ quốc tế dih. Quốc tế yơh thâo krăn yơh, lŏn ta, đe ta, dlô ta. Samơ̆ pô ta ngă hiư̆m pă, ta ngă čăk, ngă hiư̆m pă. Arăng mơ̆ng pă pơ ta, mơ̆ng ƀu tlaih pơ ta. Kơ anŭn, pơdah ƀĕ ƀing ayŏng adơi ta, tăm thâo krăn. Anŭn lah, kâo čang lĕ sa. Mă hă tơlơi soh ñu, ui hua thâo, glai gloi kơ thâo, kuai kamera. Ƀuai ƀu mơi anai, mơi ƀuai quốc tế, ƀuai khua mơčăm, khua mơčăm ƀuai quốc tế. Dua dơ̆ng, tơlơi đaŏ gih công an mŭt nao pơ sang, kuai kamera. Dua dơ̆ng, tlâo dơ̆ng, công an ƀu ƀuai đaŏ, ñu hiăp gĕt gih kuai kamera, pơdah ƀu mơi anŭn, ta ngă abih bang hăng ƀing mơ̆ng ñu. Ta ngă hiư̆m pă, ta ƀuai rai Yuan đĭ lĕ Hà Nội. Ta dŏ lŏn ta pô. Anŭn kâo bơni Ơi Adai, bơni abih bang ƀing ta, ayŏng adơi, met wa, kơmơ̆ng, jing anai kâo ră ruai ƀĕ čang, pơhaih đĭ čang ta mơ̆ng thâo krăn, ta thâo hluh lĕ, tơlơi mă bruă mơ̆ng Yuan klin tơjuă ngă sat ta. Yua anŭn yơh ñu lŏng ta lu kơnăl ñu lŏng ta. Lŏng ta ngă ngăn ngĕ mơ̆, lŏng ta suang, lŏng ngim pai, lŏng ngăn čĕt. Čư yơh, ñu čang ta wơl bĭt lĕ anai, lŏn ta. Yua anŭn yơh, gih anăm ngă Yuan ôh, gih anăm tui Yuan ôh, ayŏng adơi. Tui Yuan anŭn luč tlah ta luč yơh. Mă ƀing ƀuă ủy ban kơ kai mơ̆n. Mă ƀuă pô huyện pơ tỉnh kơ kai mơ̆n. Gih tui Yuan anŭn. Ană anai, ană čô čĕ kơ ñu djai đôč yơh. Ƀu hmâo ôh drai, ƀu hmâo dlô, ƀu hmâo mă ƀuă tah dơ̆ng. Gih dŏ gih, gih dŏ mă ƀuă lăm ơ ơn. Jing lĕ sa thŭn đơi đơi dơ̆ng. Djai lĕ gih ƀu hmâo ta, ană anai gih, ană čô gih mă ƀuă ta. Anŭn. Ră ruai ƀĕ ƀing ayŏng adơi ta, mă dŏ pơ huyện dŏ pơ xã, mă dŏ pơ plơi ka ngă hiư̆m ta ngă sa pran sa jua. Ta gŭ đĭ, abih bang ta, yua ơi khua mơčăm ñu dŏ mơ̆ng Hoa Kỳ yơh. Ñu dŏ pơ Hoa Kỳ dih tơlơi gĕt anŭn mă tơlơi soh Yuan ƀuai ƀuai đĭ pơ quốc tế dih. Ơi khua mơčăm ƀuai đĭ, yua anŭn kâo pơdah abih bang ta. Samơ̆ kâo dŏ pơ plơi ka gih mơ̆n. Yua anŭn kâo, ơi khua mơčăm ña kâo. Jing kâo pơdah ƀing ayŏng adơi ta.